Agora peis, é li ken ki sa fala Nelson y N sa traze des bes li mas un video nes kanal li Nerds di Cabo Verde, kanal ou grupo dipendendu di undi ki bu sa ta odja. Oji N sa ben traze un gameplay di un jogo ki N gosta txeu, ki é un Souls like ki é Sekiro ou Sekiro, dipendendu mau kre fla, sinseramenti ti oji N ka diskubri mau ki é spreson sertu. Mas oji N sa ben li ta traze nhos luta di primeru boss des jogo, ki é un jogo fantástico. Se caso bu ka juga, juga. Caso bu gosta di kel vídeo ki sen odja li hoje, seguinu, comenta, da gosto e cada vez mais nu ta ben traze munti tipos di vídeos, tanto vídeos ta fala di séries, jogos e outros assuntos di mundo nerd ou geek. Então, katxi li. Agora peis, é li ken ki sa fala Nelson y N sa traze des bes li mas un video nes kanal li Nerds di Cabo Verde, kanal ou grupo dipendendu di undi ki bu sa ta odja. Oji N sa ben traze un gameplay di un jogo ki N gosta txeu, ki é un Souls like, ki é Sekiro ou Sekiro, dipendendu mau kre fla, sinseramenti ti oji N ka diskubri mau ki é spreson sertu. Mas oji N sa ben li ta traze nhos luta di primeru boss des jogo, ki é un jogo fantástico. Se caso bu ka juga, juga. Caso bu gosta di kel vídeo ki sen odja li hoje, seguinu, comenta, da gosto e cada vez mais nu ta ben traze munti tipos di vídeos, tanto vídeos ta fala di séries, jogos e outros assuntos di mundo nerd ou geek. Então, Katxi. Então, rapaz, dja nu sta li na nos Sekiro ou Sekiro Shadows Die Twice. Pa kenha ki ka sabe, Sekiro ele é um jogo bem bem focado na difeza, enfim, bu tem ki gasta energia, xa-m fla des forma li, di inimigu ou simplesmente gasta stamina di inimigu, bo tambe bu tem stamina, nton por isu bu tem ki sempre ta faze difeza perfeito. E man, Ken ki juga Sekiro sabe ma kes difeza li é sinplismenti un kuza ki ta, sei lá, é ta da-u txeu prazer na faze-l. É perfeitu, son, ó ku da na momentu sertu. Bu ten ki juga Sekiro pa bu intende kuzê ki N sa ta fala. Enfin, kel-li é primeru grandi xefi di jogu, ki ami N ta konsidera tudu xefis ki ten mimória. Duranti jogu nhos ta ripara ma el é ka un jogu mó kes otu, é ka un jogu undi bu ta skiva, pur izénplu, nos jogu Souls ô, sei lá, algun Horizon. Nau, el é un jogu undi bu ten ki difende, difende prinsipalmenti. Nton, bu pode ataka, klaru, mas difende. Nton, let's go! Nu ta kai na arena li. Ah, detalhi, tudu kel arena li é arena di xefi. Kel xefi li, dja N vense-l munti bês. Li si sin, ten un bug. Mi ka si é un bug ô foi di propósitu. Bu pode tra-l, dja N tra-l un bokadu di vida sô na kel pozi ki el ta faze la. Na inísiu bu pode atxa ben konplikadu difindi di kel xefi li, má dipôs bu ta mê ka nada di otu mundu. É, tudu bês ki e kansa, e ta ama da un parada, ô el ô própriu kabalu. Si N ka difindi na timing sértu, N ta kansa más txeu. Sê? Kel é un kuza ki, ok, é da abertura, sima gosi li, nu pode simplesmenti bua nel. Sorry ka djobe txeu pa nhos, mas Sekiro é un jogu principalmente di detalhes. Li sin, por exemplo, quase dja bai. N pode panha na algun brecha se abre, é ka abre, di boas. Dja abre li sin. Ou seja, chefe quase dja bai logo li. Ok. Primeiro vida de chefe away. Como assim primeiro vida? Sorry, nunca explica, mas chefes na Sekiro tem alvez mais que um vida e alvez mais que dois. Ó ki bu difini na timing certo, nhos ripara ma ta faze ti mas faísca e tal pa jogo mostrou, ma djo difende na timing exato. Sabe? Eita, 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 aquele da moleza. Chefe quase dja bai. E já está. Se segundo barra de vida é bai e gosta pode finalizar. E é isso. Sekiro é ka nada complicado. Na verdade, é. Bem fácil, ó ki bu panha manha. Rapaz, si nhos gosta di kel vídeo li, nhos dexa gosto, N ta traze próximo chefe di es jogo li ki pa mi é um jogo fantástico, N gosta txeu. Ken ki ka juga, tenta da um chance pa Sekiro, nem se pirateates, enfim. Bom, enfim, rapaz, fui.